まず第1部の基調講演は3人の方にお願いをしております。まず最初は、ディーン・シャムスディン教授にお願いしたいと思います。ディーン教授は、ジャカルタ国立イスラム大学の教授でいらっしゃって、インドネシアウラマ評議会の元議長であり、またインドネシアのイスラム団体、ムハマディアの元会長を10年務められ、世界平和フォーラムの主催者でもいらっしゃいます。2018年には日本政府から旭日授受賞も受賞されておられます。本日は本当にありがとうございます。ディン教授にはグローバル時代におけるハラルの意味についてお話しいただけるようお願いしております。Barangkali untuk orang Indonesia tidak perlu saya perkenalkan lagi tentang Prof. Din. Saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Din Syamsuddin yang saya muliakan. Untuk Pak Din, kami minta untuk diberikan pencerahan mengenai makna halal di zaman globalisasi. Terima kasih. Arigato gozaimasu, Profesor Satomi Ogata, my dear friend, moderator, sekaligus translator, penerjemah. Saya mengucapkan selamat sejahtera bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk memudahkan terjemahan saran Profesor Ogata, saya menulis menjelang simposium ini beberapa butir dan yang saya kira saya bacakan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang berbahagia, saya akan menyampaikan beberapa butir pemikiran. Pertama, saya menyambut baik dan memberi penghargaan tinggi atas pelaksanaan simposium atau webinar ini yang mengambil tema standar halal Jepang. Dua, alhamdulillah halal sekarang ini telah menjadi global trend dan global lifestyle. Tidak hanya di negara-negara mayoritas muslim, juga di negara-negara lain, Amerika, Eropa, termasuk Jepang. Penyelenggaraan Japan Halal Summit di Tokyo pada 2014, kebetulan saya diundang untuk menyampaikan pidato, merupakan milestone yang penting bagi perkembangan halal Jepang. Dalam kaitan ini, sertifikasi halal bagi ratusan produk Jepang seperti di Indonesia umpamanya telah menjadikan produk-produk Jepang tersebut semakin digemari untuk dikonsumsi di Indonesia. 私は皆さんにいくつかの考えをお伝えしたいと思います。日本のハラール基準をテーマにしたこのウェビナーの実施を歓迎し、高く評価します。アルハムドゥリラー、ハラールはイスラム教徒が多数派を占める国々だけでなく、日本を含む他の国々においても今や世界的なトレンド、グローバルなライフスタイルになっています。2014年に東京で開催された日本ハラールサミットは、日本におけるハラールの発展にとって重要な節目でした。これに関連して、インドネシアで流通する何百もの日本製品に対してハラール認証が行われ、これらの製品がインドネシアでますます好まれ消費されるようになりました。ハラーラントイバン、ハラールで良いこととは、確かにクルアーンで言及されているイスラム教の教えです。つまり、人間はハラールで良いもの、ハラーラントイバンだけを消費すべきであるということですが、この教えは実際には普遍的な教えです。目指すところは、人間が善と公益、または現在でいうところの人間の幸福として知られているものを手に入れる、ただそれだけだからです。哲学的には、ハラールとは解決策、つまり間違った食べ物や飲み物の摂取によって人間が直面するさまざまな問題の解決策を意味します。この場合、イスラム教の教えは食べ物、飲み物が単なる体のためだけでなく、精神のためでもあることを意味します。食べ物は
体だけのためではなく、食べ物は思考と魂のためです。ハラムの概念も同様です。それは禁止を意味しますが、ハラムという言葉は人間の自己尊厳を意味するフルマという言葉と関連しています。したがってハラムではないハラールの食べ物や飲み物を消費することは、身体的精神的に人間にとって良い解決策となり、そうしたことは人間の自己尊厳を打ち立てます。ハラムの飲食物は実際にはそれほど多くありません。ハラールのものの方がはるかに多いです。クルアーンでは腐った肉、血、豚肉、創造主の名のもとにではなく、または野蛮な方法で屠畜されたもの、そしてホムル、あるいは酩酊させるアルコール飲料など、ほんのわずかしか言及されていません。ハラムのもの、禁止されているものは明確です。ハラールのもの、合法とされているものも同様です。ただし、食品工学から生じる複雑な食品、飲料製品のハラールとハラムを決定するには、科学的および技術的支援が必要です。そのため、ハラール認証があることによって、ハラールの食べ物、飲み物を容易に知り、消費することができます。これにより、例えば日本に来るイスラム教徒の消費者たちは、彼らのために安全で快適なメニューを簡単に選択できます。日本、アメリカ、ヨーロッパなどの非イスラム諸国では独自のハラール基準が必要です。この基準は依然としてイスラム教によるハラールの基準を参照しますが、原則と矛盾しない限り、もちろん国内の状況に合わせて調整することができます。イスラム教は実際には合理的で柔軟な宗教であり、容易にするものであって困難にすることはありません。しかしながら、イスラム教徒の消費者は多様であるため、ハラールの飲食物を厳しく消費したいという人もいれば、現状を緊急事態だと考える人もいます。このような状況において、イスラム教徒の消費者に一番良いサービスを提供できるようにするには、飲食店経営者の方々の知恵が求められます。とりわけ今、世界中の何百万ものイスラム教徒がおいしい日本食、飲み物を好むようになっているので、なおさらです。日本のハラール基準の策定がすべての関係者に善と公益をもたらすことができれば幸いです。Begitu pula saya tambahkan, adanya restoran-restoran halal di beberapa kota di Jepang telah membuat pendatang dari negara-negara muslim termasuk Indonesia gemar dan suka ya, mencari restoran-restoran halal tersebut. Di negara bukan mayoritas muslim ya, seperti Jepang, Amerika atau Eropa, memang memerlukan standar halal tersendiri. Saya ingin menegaskan standar halal tersendiri. そしてここで付け加えておきたいと思いますが、日本のいくつかの都市にハラールのレストランがあることで、インドネシアを含めムスリム諸国からの来訪者はそうしたレストランが好きで好んで探すようになっています。ムスリムが多数派ではない国、日本、アメリカ、ヨーロッパなどの国々では当然のことながら独自のハラール基準が必要です。私は強調しておきたいと思います。独自のハラール基準です。Standar itu tetap mengacu kepada kriteria kehalalan menurut Islam, namun dapat disesuaikan dengan kondisi domestik, tentu selama tidak bertentangan dengan prinsip Islam. Islam sebenarnya agama rasional dan fleksibel, memudahkan, tidak menyusahkan. Namun, karena konsumsi Muslim beragam, ada yang ingin mengkonsumsi makanan minuman halal secara ketat, dan ada juga yang menilai kondisi yang dihadapi seperti di Jepang bersifat darurat. ハラール基準はイスラムのハラールに関する条件に合うものであると同時に、イスラムの原則に抵触しない限り、地域の条件に適合されることが可能です。イスラムは合理的で柔軟な宗教です。
容易にするものであって困難にすることはありません。そうではありますけれども、ムスリム消費者が多様であるため、厳密にハラールの飲食物を消費したいという者もいます。しかしまた、日本におけるような状況を緊急事態と捉える者もいます。Dalam この keadaan ハラール基 demikian, 準については、もちろん dituntut 私たちは一緒に kearifan 話し合う必要があります。 pengusaha イス restoran ラムは合理的で柔軟な宗教 untuk で、 dapat 原則 melayani が守られる konsumen 限り、 muslim 副次的な mereka 事柄や dengan 細 pelayanan かい点につ terbaik. いては調整されることが可能です。 Apalagi sekarang ini, jutaan muslim di dunia, bisa saya katakan demikian karena termasuk di Indonesia, di negara-negara Islam di Asia Tenggara maupun Asia Selatan dan Timur Tengah, jutaan muslim di dunia mulai menggemari makanan atau minuman Jepang yang memang lezat dan nikmat. このような状況において、イスラム教徒の消費者に一番良いサービスを提供できるようにするには、飲食店経営者の方々の知恵が求められます。とりわけ今、世界中の何百万ものイスラム教徒、インドネシアも含めた東南アジア、南アジア、そして中東の国々などのイスラム教徒たちがおいしい日本食、飲み物を好むようになっているので、なおさらです。 Sebagai contoh, di Indonesia, anak-anak kecil dari keluarga muslim sangat menggemari ya, makanan cepat saji yang dipesan dan diantar secara cepat yang disebut Hokbento, disingkat Hokben. Begitu pula menu-menu di restoran Jepang. Dan mereka ya sekarang mulai bersaing dengan restoran-restoran China, Chinese food, Thai food. Maka kalau restoran-restoran Jepang, masuk di Jepang menyajikan makanan dan minuman halal, ini akan membawa akibat, saya bisa katakan jutaan muslim itu akan menggemari. Saya pribadi kalau datang ke Tokyo, ke Kyoto, ke Osaka, selalu mencari ya restoran-restoran halal yang kebetulan ada. 例えばインドネシアでは、インドネシアのムスリムの家族の子どもたちが注文するとすぐに用意されるホック弁と省略されるホカホカ弁当というファストフードが大好きです。そしてまた日本レストランのメニューも同様です。今それらは中国料理レストラン、タイフードレストランと競合し始めています。ですからもし日本のレストランがハラールの飲食物を提供するなら結果をもたらします。数百万のイスラム教徒たちが好きになると私は言います。私自身も東京、京都、大阪に行くといつもそこにたまたまあるハラールのレストランを探します。 Soal standar, ya, nanti Mbak atau tambahkan terjemahan. Standar halal ini memang perlu kita bicarakan bersama. Islam saya kira agama rasional, agama fleksibel, selama ya hal-hal prinsip dapat dipenuhi, ya insya Allah hal-hal sampingan kecil dan lain sebagainya itu dapat disesuaikan nanti. このハラール基準についてはもちろん私たちは一緒に話し合う必要があります。イスラムは合理的で柔軟な宗教で、原則が守られる限り副次的な事柄や細かい点については調整されることが可能です。最後に私に頼まれたところを付け加えると、スタンダード、基準、ハラールの基準については私たちがこれから話し合わなければいけないところで、イスラム教というのは非常に合理的に考える宗教であり、また非常に柔軟性を持っている宗教なので、必要なその条件さえ満たせば、その土地の条件に合わせたスタンダード、基準というものを作っていけるということを、いただきました。ご協力をいただいております。ありがとうございます。Terima kasih banyak Bapak. Terima kasih Pak Tadi. ナキさんもありがとうございます。続きまして
ハラル認証機関であるBPJPHの長官もされておられまして、かつて鹿児島大学でも留学のご経験のあるスコソ教授に、インドネシアにおけるハラル認証制度についてお話しいただけるように今日お願いしております。スコソ教授は1980年代からインドネシアのハラル認証制度のハラル認証の普及に直接関わっていらっしゃった方ですので、今日はそうしたお話も聞かせていただけると思います。現在はマラン市にある国立ブラビジャヤ大学のハラルトイサイエンスセンター所長様として、いろいろ先進的な試みを続けておられます。Selanjutnya saya ingin meminta Profesor Sukoso, mantan kepala BPJPH dan pernah belajar di Kagoshima University, untuk berbicara tentang sistem sertifikasi halal di Indonesia dan juga mungkin perubahan kesadaran masyarakat Muslim di Indonesia tentang kehalalan. Beliau sempat terlibat langsung dalam penyebaran sistem sertifikasi halal di Indonesia sejak tahun 1980-an dan masih aktif melakukan berbagai upaya yang sangat inovatif di Universitas Brawijaya sebagai Direktur Halal Toib Science Center. Bapak Sukoso, kami persilakan. Bapak Sukoso. Hai, konnichiwa, minasama. Terima kasih banyak. Terima kasih. Indonesia go 話しますよね。本当に申し訳ございます。Ya, jadi saya mohon maaf ini karena memang jika nggak Amarina Indonesia, negara ya saya hanya menyampaikan beberapa poin pengalaman saja. Yang pertama, ketika saya di Kagoshima menjadi mahasiswa, saya tidak akan pakai slide walaupun bahannya sudah saya berikan. Memang kami punya komunitas Muslim. Pada waktu itu memang kesulitan pertama adalah terkait suplai daging ayam. Yang paling sederhana ayam sebenarnya. Kalau ikan tidak ada masalah. Jadi kami menyembelih ayam itu di rumah potong ayam milik perusahaan Jepang dan diizinkan. Itu yang pertama kami ini lakukan. Ya, selesai dari Kagoshima, saya kembali ke Universitas Brawijaya, memimpin Halal Toib Science Center di Universitas Brawijaya, dan di situ kami mendirikan kantin akademik halal dan toibah. Kantin itu tempat makan memang standar halal dan toib. Jadi tempat makan. Kalau di Jepang kan ada kantin juga kan ya. Berangkat dari situlah saya mengembangkan, mensosialisasikan tentang halal di Indonesia juga, karena memang tuntutan pemahaman halal juga harus disosialisasikan di Indonesia, begitu. Pada saat itu saya memastikan kehalalan produk itu dengan menggunakan yang saya katakan sebagai self-declare atau pernyataan halal. Mungkin kalau slide-nya dibagikan kepada peserta silakan, karena memang saya mengawali itu di samping mendapatkan nanti penyempurnaan begitu, khususnya untuk komunitas kami di Universitas Brawijaya. Hal itu pusat studi kami membuat analisa sesuai standar dan diumumkan ke umum ya bahwa produk itu halal. Sekarang kantin ini sudah resmi bersertifikat halal. Atas apa yang saya lakukan itulah merupakan ya bagian dari pertimbangan sehingga saya diberi tugas memimpin pertama kali sebagai Kepala Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal Republik Indonesia. Karena
dari BPJPH itulah seluruh produk itu harus disertifikasi, dikeluarkan sertifikat halalnya. Ya. Termasuk vaksin. Jadi bukan hanya makanan minuman, vaksin yang sempat saya tanda tangani sertifikat halalnya adalah vaksin Sinovac. Sampai saat ini hampir kurang lebih 100.000 pelaku usaha di Indonesia sudah mendapatkan sertifikat halal. Ya. Tentunya halal ini penting karena menyangkut pertama, terutama untuk di Jepang, karena pastinya dengan kondisi global, masyarakat melakukan perjalanan, wisata, merupakan hal yang penting untuk dipahami dalam memberikan fasilitas kepastian terhadap produk itu halal. Tentunya penerapan di Jepang harusnya menurut saya disesuaikan dengan keadaan, karena saya berpikir halal itu bagian dari dakwah. Jadi memang kalau mengikuti yang di Indonesia, tentunya karena sudah punya undang-undang, ada peraturan, ada standar, baik diikuti semampunya dulu sambil terus diperbaiki. Memang selama saya tinggal di Jepang, permasalahan utama yang kami hadapi adalah sulitnya mendapatkan makanan halal. Karena itulah, maka saya terima kasih sekali bekerja sama dengan Bu Satomi, terutama dengan Halal Center kami untuk terus mendorong pemahaman bersama tentang halal di Jepang, dan tentunya dengan kondisi yang disesuaikan di semampunya, artinya kemampuan yang ada di Jepang itulah yang harus kita jalankan sambil memperbaiki sampai pada keadaan yang sempurna begitu. Saya rasa banyak sekali, terutama untuk memperkuat hubungan perdagangan Indonesia-Jepang, pastinya saling pemahaman ini penting sekali terkait dengan produk halal ini. Itulah mungkin poin-poin yang bisa saya sampaikan untuk bisa menjadikan bahan diskusi di dalam simposium hari ini. Saya terima kasih dan tetap mengikuti, mudah-mudahan kita laksanakan dengan baik. Terima kasih. Terima kasih. Terima Terima kasih kasih banyak. banyak. ありがとうございます。先ほどそうですね、ハラールというのが、ダワ、つまり布教の一部であるので、インドネシアにはもうすでに非常に法律もできて、そして規則も細かくできていて、スタンダード、基準ができているんですけれども、日本においては、そういったものは少し脇に置いといてですね、できる限りのところから現実的な対応から始めていくことこそが大事だということをお話しくださいました。最初2019年からスコソ教授にはいろいろ教えていただきまして、海外の厳しい基準に従わなければいけないというような誤解があることを説いていただくことができまして、本当にありがとうございました。Terima kasih banyak Bapak Skoso telah diberikan pencerahan. Jadi kalau di Jepang semampunya saja dulu karena halal itu bagian dari dakwah. はい、ありがとうございます。